Corre la sangre de México en mi corazón, llevo su historia viviente y la hago pregón, culturas y tradiciones bañadas de sol, esta es mi gente y su voz. Tierra bendita de Dios, patria de mi corazón, cuando suena el mariachi, a todos nos cambia la vida, es como un sueño de amor, esta es su dulce canción. Corre la sangre de México en mi corazón, llevo su historia viviente y la hago pregón, culturas y tradiciones bañadas de sol, esta es mi gente y su voz. Buenos días, aquí estamos en el Bosque de Nativitas, en la delegación Xochimilco, transmitiendo para la productora Sangre Mexicana TV y Radio, con el productor Vicente Holguín Sánchez y Mariana Ábalos. Y bueno, desde luego les estamos informando que estamos transmitiendo en vivo, ya en unos minutos más estaremos iniciando dentro de las actividades de las fiestas patrias, aquí en este mismo lugar, Bosque de Nativitas, donde puede llegar la gente y degustar de estos elencos artísticos, de estos mariachis que van a estar con nosotros, y desde luego también pueden disfrutar a caballo, quien venga puede montar, tiene un costo muy bajo, así que pueden visitar este lugar de Xochimilco. Y bueno, pues para iniciar el día tenemos al elenco de Ballet Folclórico Xochimanqui y nos acompaña aquí la directora Paola Hernández, que se encuentra aquí a la derecha, y ella será quien dirija a este grupo de pequeños y desde luego hacer la invitación a que han estado en diferentes espacios culturales, y esta es parte de la tradición de Xochimilco. También tendremos aquí al Serranito de Hidalgo y un invitado especial que viene desde Costa Rica, Asdrúbal Jiménez, quienes se encargarán de cantar género ranchero. Así que amigos, amigas que nos escuchen, les hacemos la invitación, pueden visitar a Xochimilco, no solo el Bosque de Nativitas, también todo lo que son los embarcaderos, para disfrutar lo que es la riqueza de Xochimilco como patrimonio cultural de la humanidad. Y por supuesto que sí, el jefe delegacional Avelino Méndez Rangel envía un cordial mensaje. Y bueno, aquí en este momento también nos acompaña la directora general de Medio Ambiente y Desarrollo Sustentable, Elena Luna, también el arquitecto José Luis Flores Vallarta, quien también se encuentra con nosotros, su servidor Genaro Olivares, y bueno, amigos suyos, invitando a toda la gente que pueda estar escuchando y viendo en vivo este programa. Pues muchas gracias y nos esperamos aquí en Xochimilco para que disfruten con nosotros estas fiestas patrias. Hola amigos de Sangre Mexicana TV Radio, estamos hoy acá en la delegación de Xochimilco. Claro que sí, vamos a presentar a un buen amigo, al Serranito, que él sí se la sabe de todas acá en su tierra. Y pues de mi parte, darle las gracias a Sangre Mexicana TV por traernos acá, por esta gira que estamos haciendo acá por la Ciudad de México. Y pues acá estamos echándole gana, y ojalá que todos allá en sus casas o por donde quiera que nos vean, nos sigan a través de este medio. Gracias. Bueno, yo agradezco amigo Asdrúbal Jiménez, que estar con nosotros en esta ocasión. Gracias por haber aceptado la invitación de Sangre Mexicana TV Radio. Y aquí estás en tu casa en Xochimilco, en Nativitas, aquí en el Bosque de Nativitas. Espero que goces, vean los caballos, se pueden montar, qué bueno, porque la verdad hay que aprovechar el tiempo de los caballos, sí, no donde quiera hay. No, pues eso sí sabemos. Entonces no. Aquí está tu casa, aquí está México, y viva Xochimilco y viva Costa Rica. Eso es así, claro que sí. Un saludo amigos, hasta luego. Ya también comentar que en este lugar está el Serranito Hidalgo y un invitado especial que viene desde Costa Rica, Asdrúbal Jiménez, quienes también se encargarán de deleitarnos con el género ranchero. Así que, bueno, nos permitimos presentar
a quienes se encuentran aquí con nosotros en este lugar. En primer lugar está el señor José Guadalupe Gómez Manzano, quien es presidente de esta asociación de caballos de aquí del Bosque de Nativitas. También se encuentra el tesorero Sergio Pérez. Está hay dos tesoreros, me dieron, Sergio Pérez y también José Pineda. Habrá que ver si es lo correcto. Está vicepresidente Carlos Ibarra, el vocal Porfirio del Valle Rocha y otro vocal Sergio Jiménez Granados, que son parte de la mesa directiva de los amigos alquiladores de caballo. Y en unos minutos más cedemos los micrófonos, no sin antes presentar por parte de la delegación y en ausencia del jefe delegacional Avelino Méndez Rangel, nos acompaña la directora general de Medio Ambiente y Desarrollo Sustentable. Ella es Elena Luna Flores. También nos acompaña el arquitecto José Luis Flores Vallarta, y ellos también nos van a dedicar unas palabras para dar inicio ya a estas actividades aquí en el Bosque de Nativitas en el marco de las fiestas patrias. Así que voy a ceder el micrófono al presidente de los alquiladores de a caballo, José Guadalupe. Adelante. Gracias, Genaro. Buenas tardes a todos nuestros visitantes. Es para nosotros un placer organizar este tipo de eventos por primera vez. Esperemos que sean de su agrado. La gente que está a los alrededores queremos que se acerque a degustar de un rico elote que preparamos aquí por parte de los amigos del Bosque de Nativitas. Como ya lo comentó aquí el compañero Genaro, tenemos elencos artísticos, tenemos música de banda, para que vengan a disfrutar un rato agradable y puedan comerse un rico y disfrutar de la naturaleza, de lo que es el medio ambiente, lo que es importante en nuestra vida. Les dejo el micrófono a mi compañero, a la directora. Bueno, buenas tardes a todos y a todas, bienvenidos a esta gran fiesta, porque los mexicanos sabemos hacer grandes fiestas, sobre todo en este día que es muy importante para nosotros, que tengamos esa libertad que nuestros antepasados nos dejaron y que el día de hoy podamos disfrutar de esta bella fiesta con los artistas que tenemos, con lo que vamos a degustar, los elotes que tan amablemente aquí los compañeros nos invitan. Lo hacemos con mucho gusto y a pesar de que es el primer año, ojalá y no sea el primero ni el último, que este sea la apertura a muchas fiestas más. Y por parte del jefe delegacional, pues con mucho gusto en lo que podamos apoyar, y aquí estaremos con mucho gusto en otros años. Muchas gracias y bienvenidos a todos y a todas. ¡Bravo! Bueno, a nombre del delegado Avelino Méndez Rangel, pues les damos los invitamos a que en realidad disfruten este área de valor ambiental que es nuestro bosque, que en realidad es algo muy importante para nosotros estar en este lugar. Por eso les hacemos la invitación y que, como dicen los compañeros, que se junte la gente para ver este bonito evento y para degustar los elotes que nos van a hacer llegar. Pues muchas gracias. Ahí tienen las palabras de todos aquí responsables del Bosque de Nativitas, como es esta asociación de alquiladores del caballo, que ya por años han estado trabajando en este sitio, y desde luego el agradecimiento que las autoridades también nos traen en representación del jefe delegacional, y esperamos a todos los que están visitando el Bosque de Nativitas se acerquen, puedan disfrutar de lo que se presentará en este espacio. Un aplauso para recibir al señor Asdrúbal Jiménez,
te viene invitado por Sangre Mexicana a este lugar, a disfrutar de esta belleza que tenemos aquí en México. Asdrúbal Jiménez de Costa Rica. Asdrúbal, aquí está tu público. Gracias, hermano. Muy buenas tardes tengan todos ustedes, todos y cada uno de ustedes. Es un honor para mí estar acá hoy compartiendo este bonito momento con todos estos hermanos mexicanos. Listo, esto dice así, para todos ustedes con mucho gusto, a ver cómo nos va. Si la conocen, pues pueden ayudarme desde allí. Dice. Siento en el alma Unas ganas inmensas de llorar. Tú me haces falta y juré no decírtelo jamás. Yo quiero hacerte con mis lágrimas collar de perlas, déjame llorar, porque hoy que te perdí, queriéndote olvidar, me acuerdo más de ti. Si es un delito amar, delincuente soy, porque no he de pagar la deuda de mi amor. Yo quiero hacerte con mis lágrimas déjame llorar, porque hoy que te perdí, queriéndote olvidar, me acuerdo más de ti. ¡Échale! ¡Ándale! Yo quiero hacerte con mis lágrimas collar de perlas, déjame llorar, porque hoy que te perdí, queriéndote olvidar, me acuerdo más de ti. Gracias, muy amable, muchas gracias. ¿Y cómo la están pasando? Ya casi lo duermo, no se apuren. Sangre Mexicana TV Radio, aquí está con nosotros en esta ocasión, invitados por la delegación de Xochimilco, la Casa de la Cultura. Sí. Bueno, con todo gusto para todos los caballistas de aquí de Nativitas, con todo cariño. El 19 de marzo, muy presente tengo yo el rocío de los pobres. En Nativitas corrió, los caballos que corrieron no eran grandes ni eran chicos, el rocío de los pobres. El alazán del rico, gritan los de Mocorito,
con tallegas de dinero, aquí sobran 10,000 pesos. La zampo ligero. Túpele, caballito, túpele, túpele. Gritan los de mamá, basta de tanta algarata, se nos acabó el dinero. No sobran bueyes y vacas, como a las 11:40 se arrancan del partidero, como a las 50 varas se quedó atrás el ligero. Ya se llevan al Rosillo, se lo llevan para la sierra. Anda, vete, desgraciado, vete a robar a tu tierra. Hace tiempo que no estaba tan contento, que me dio por aventarme unos tequilas, y al sentirme ya rodeado de mariachis, me acordé de tus canciones preferidas. Les pedí que me tocaran 4 copas, y aquella tu canción Un Mundo Raro. Luego vino el rey, la misma y muchas otras, y medio cohete les pedí pa' todo el año. Yo no sé por qué borracho te recuerdo, si en mi juicio nunca vives en mi mente. Puede ser que allá en el fondo, no muy hondo, solo vivas
muchos soles, los cantamos, los bailamos y gozaron, muy felices aquel par de corazones, recordando los momentos más felices, y al mesero que me trajo otro tequila, y quebrándose la copa entre mis manos, al mariachi le pedí las golondrinas. Yo no sé por qué borracho te recuerdo, si en mi juicio nunca vives en mi mente. Puede ser que allá en el fondo, no muy hondo, solo viva a quererte. Gracias, muchas gracias, muy amables. Ya mis canciones no son alegres, ya mis canciones tristezas son. Ya me encontré con el sentimiento, ya me encontré con la decepción. Fuiste mi cielo, más con el tiempo mi cielo en nubes se convirtió, y un día nublado con mucho viento entre otras nubes se me perdió. Si he de morirme sin tu cariño, dile a la muerte que venga ya. Y al fin y al cabo algún día el destino, quiera o no quiera, me ha de matar. Yo que al tequila le tuve miedo, hoy me emborracho nomás con él. Y en cada copa miro una pena, y en cada pena miro un querer. Yo que te adoro quisiera odiarte, mas mi destino es vivir por ti. Y he de esperarte aunque nunca vuelvas, quiero morirme pensando en ti. Cuando me amabas toda la dicha, hasta la luna brillaba más. Hoy ni la luna ni el sol me alumbran, hoy todo es pena y oscuridad. Sí, señores.
triste, un bolerito para todos ustedes, con mucho cariño. Dice así, vamos a ver. ¿Sí la conocen? A ver quién quiere venir a cantar conmigo acá. La señora que hace rato estoy viendo, canta conmigo, sí. Caballero. Cállate, no necesito recibir tus condolencias. No tiene caso disfrazar las apariencias. Si no me quieres, te vas y ya. Cállate, con tus disculpas solo aumentas la agonía. Corazón que ciegamente te quería y que hoy se muere por tu traición. Cállate, si ya te vas al menos vete dignamente. Ya no me finjas una pena que no sientes. No necesito tu compasión. Ya cállate, y al fin y al cabo que el final va a ser el mismo. Y la franqueza donde escondes tu cinismo solo consigue que te odie más. Ay amor, pero no pa' todas, no más pa' una. Gracias. Te vas, al menos vete dignamente. Ya no me finjas una pena que no sientes. No necesito tu compasión. Por favor, ya cállate. Que al fin y al cabo que el final va a ser el mismo. Y la franqueza donde escondes tu cinismo solo consigue que te odie más. Gracias, con permiso, que Dios les bendiga. Y esto ha sido por hoy. Gracias, muy amables. Vamos a ver, esta canción sí es conocida a todos ustedes. Y ya sí, con esta me despido. A ver cómo sale. Dice así. ¡Ándale! ¿La conocen, sí? Jalisco, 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 tú tienes tu novia que es Guadalajara. Muchacha bonita, la perla más rara de todo Jalisco es mi Guadalajara. Me gusta escuchar los mariachis cantar con el alma sus lindas canciones. Oír cómo suenan esos guitarrones y echarme un tequila con los valentones. Ay, Jalisco, no te rajes. Palabra de honor.
Que Dios les bendiga, que sigan pasándola bonito y que tengan una feliz tarde. Gracias, muy amables. Amén de Coco Sánchez. Tengo un sentimiento pero muy adentro, en el mero fondo de mi corazón. Viejas decepciones que me trajo el tiempo, una historia negra y un maldito amor. La mujer que quise me dejó por otro. Le seguí los pasos y maté los dos. Yo no fui culpable porque estaba loco, loco por los celos y loco por su amor. Las leyes de la tierra gritaron mi sentencia, me dieron sentencia, 20 años de prisión. Y aquí estoy prisionero, mirando tras la reja, únicamente al cielo donde se encuentra Dios. Se me dejó por otro. Le seguí los pasos y maté a los dos. Yo no fui culpable porque estaba loco, loco por los celos y loco por su amor. Las leyes de la tierra gritaron mi sentencia, me dieron sin clemencia 20 años de prisión. Y aquí estoy prisionero, mirando tras la reja, únicamente el cielo donde se encuentra Dios.